إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه، المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Багъалы муслиман къарнашларым, джума кюнде биз, Аллаху Тааланы буйругъу бла, быйыл Ашура кюн да джума кюннге тюшгенди. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Мединагъа кёчюп келгенинде, чууутланы ораза тутуп кёргенди. Излеп, къарап, Ашура кюн деп ораза тутханларын кёргенди да, соргъан этгенди: «Эй, маъшарал яхуд, эй, чууутлула, яхудла, нек тутасыз бюгюн ораза, неди себеби?» — деп. Сора айтханла: «Бюгюн, — дейди, — Ашура кюн, ол Мухаррам айны 10-чу кюнюне айтылады». Ашура дегенни магъанасы 10-й деньди. «Мухаррам айны 10-чу кюнюнде ораза нек тутасыз?» — деп соргъанларында, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, джууап бергенле: «Бюгюн, — дейди, — Муса файгъамбарны да къаууму, бизни миллетибизни да Аллаху Таала Фирауундан къутхарып, тенгизни эки бёлюп, биз къачхан этгенбиз фараондан бу кюн», — деп, сора Аллахха шукур этип, бу кюнню тутхан этебиз дегенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан: «Нахну ахакъкъу би Муса», биз, дейди, Мусагъа, Мусаны этгенин этерге хакълыбыз сизден эсе да, деп, Файгъамбар алейхиссалату уассалам сахабаларына да айтып, бу кюнню тутугъуз дегенди ораза. Сора дегенди, джангыз кесин тутуп къоймай, къошугъуз деген бир кюнню, не аллында, не ызындан келген бир кюнню къошугъуз деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, сюннет этген, кеси да тутхан, сахабалары да тутханла. И ма бюгюн бюгечеге да, къыямат кюннге дери барлыкъды. Ашура кюнню башха хадиследе келеди. Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, ол сууап нафила оразаланы ичинде айырып, ол Мухаррам айны 10-чу кюнюн бир да бек сакълап излей эди, дейди. Ол кюнню да, анга да бир кюнню къошуп ораза тутаргъа. Бюгюн тутабыз, тюнене туталмагъан тамбла тутады, Аллах айтса, ол оразаны. Динибизде Аллаху Таала бу оразаны бизге джазгъан этген. Бизге дери болгъанла миллетле бу оразаны тутуп тургъан. Ораза неди? Ол джукъ ашамай тургъан. Ол хар файгъамбар келсе, файгъамбарны ол динине, заманына кёре оразаны бирер тюрлю джазгъан этгенди Аллаху Таала. Кими ингирден ингирге дери тутхан, кими суткадан артыгъыракъ тутханды, кими 40 кюн тутхан, кими 30 кюн тутхан. Ол файгъамбарлагъа къарасанг, шериатларына, хар бири бирер тюрлю, алай а бир деп бири къалмай, Адам файгъамбардан башлап, бары да оразаны тутхан этгенле. Барында да ораза болгъан этгенди. Аллаху Таала бизни умметге да ол затны джазгъан этген. Эм уллу, эм сыйлы, барыбыз да билебиз, Рамадан айды. Андан сора кетдиле Арафат кюн, Ашура кюн, понедельник бла четверг, айны ортасында юч кюн, 13-чю, 14-чю, 15-чи, Файгъамбар алейхиссалату уассалам сюннетлеринде кёргюзтген. Дагъыда айтханды, эм ашхы оразаланы бири дегенде, Аллахны келечиси, Дауд файгъамбарны оразасыды деген. Бир кюнню тутаса, бир кюнню къояса, бир кюнню тутаса, бир кюнню къояса. Бютеу ол оразаны, Аллаху Таала, не ючюн айтама мен аны? Бютеу бу ол оразаны барыны магъанасы неди? Аллаху Таала Къуранда оразаны айтхандан сора не бла бошайды? «Лааллакум таттакъун», дейди. Сиз къоркъурму эгиз, дейди. Сизни такъуа деп, арабча такъуады, къарачайча Аллахдан къоркъмакълыкъ, орусча богобоязненность. Сиз, дейди, богобоязненныйле болурму эгиз, сиз Аллахдан къоркъурму эгиз, дейди. Оразаны ол прямой магъанасы, ол адамны богобоязненностин кёлтюргенди. Къалай кёлтюресе? Джукъ ашамай тураса, джукъ ичмей тураса. Къарагъыз, халалмыды? Халалды да. Халалдан тыйып тураса кесинги. Сен кесинги халалдан тыйып тургъанлай, барып харамгъа къарамайса да. Сора барып харамгъа къарарыкъ болсанг, барып харам сёлеширик болсанг, барып харам этерик болсанг, халал ашдан нек тыяса кесинги? Не зат смысл барды ол халал ашдан тыйгъанны кесинги, аны ызындан барып харам этерик эсенг? Этмейди да. Адам ораза тутса, муслиман адам, джюреги сау адам, Аллахха ийнаннган адам, бир мунафикъны юсюнден айтмайма, ол адам кесин бир тюрлю тутады. Ма бир тюрлю тутхан этеди ол. Сюемисиз, сюймеймисиз, бир тюрлю болгъан этеди ол. Кесича бир ораза тутханны кёрсе, анга да къууаннган этеди. Джюреклени байлагъан этеди ораза. Адамны тыйгъан этеди. Ол халалдан тыйып тургъаныча, сора не да харамгъа къарап алса, харамны этип алса, кеси кесин эсгертген этеди. Эсгертмей къоймайды. Нек? Потому что ач болуп турады, тыйып турады кесин гырджындан, халал гырджындан. Сора харамгъа къалай барлыкъды ол, барлыкъ тюлдю. Ма ол зат джюрекде такъуаны берген этеди. Такъуа ол неди? Сен кёрмейсе, сен кёрмейсе да, джокъду, ма, кёрлюкбюз ёлсек, кёрлюкбюз къыямат кюн. Бусагъатда кёрмейсе да, ийнанып Аллахха, къачып тураса, отдан къачханча ол харамдан. Ма ол такъуады, ма ол богобоязненностьду. Этерик затынгы этмейсе, киши кёрмейди. Ашаяллыкъса, ашамайса, киши кёрмейди. Къараяллыкъса, харамгъа къарамайса, айталлыкъса, харамны айтмайса, алдаяллыкъса, алдамайса. Киши кёрмегенликге, кеси кесинг ол джюрегинг, джюрек къоймайды, ийнанып тургъан джюрекди. Олду оразаны, аны ючюн айтады да, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, хар сууаб, дейди, 10-дан, ма белгилиди да хадисде да, 10-дан 700-ге дери умножаться этерикди адамны къалай этгенине кёре, ол искренности этгени, кесин бергени, терлегени, анга кёре, может, 10 кере, может, 20, может, 700 кере. Джангыз оразаны айтханды Аллаху Тагъала. Къаллай бир сюйсем, аллай берликме, аны чеги джокъду деб. Может, 5000 бир сууабынг ючюн, может, 10 000, может, 700 000, джокъду. Чеги болмагъан джангыз ораза, къалгъанланы барында чеги бар. 10-дан 700-ге дери. Къалай этгенине кёре. А ораза ол алайды. Ораза тутхан адам, дейди, алимлерибиз рахматуллахи алейх, ораза тутхан адам, дейди, халы бир тюрлюрек болады, дейди. Аллахны нигъматын эсгереди, дейди. Сууну берекетин, сууну багъасын, ашны багъасын, кесин тыйып ингирге, ач, особенно кюн исси болса, эсине тюшюрген этеди мискинлени, факъырланы, инджилип тургъанланы. Махтау салады, башха кюнледе махтау салмай ашап тура эсе, как будто ол нормальноча. Ол кюн махтау салады, Аллахха махтау болсун, юйде шугурум болгъанына, ауз ачаргъа хисабым, халым болгъанына деб, эсгертген этеди ол. Аллаху Тагъала Къуранда айтады да: «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا», — деб. Бир Аллахха къуллукъ этигиз, бир Аллахдан сора кишиге табынмагъыз, дейди. Сора тёрт затны сагъыннган этеди муслиман адамлагъа къыямат кюннге дери. «وبالوالدين إحسانا», атагъа, анагъа иги бол. «وذي القربى», джууукъларынга иги бол, джууукълукъну тут. «واليتامى», ёксюзлеге сакъ бол, ёксюзлеге иги бол. Ма таухид кетди, ла иляха иллаллах. Андан сора ата-ана, андан сора джууукълукъ, андан сора ятама, ёксюз сабийле. Ата-ана болмагъан, неда бир атасы, бир ана. «والمساكين», тёртюнчю мискинле. Ма ол тёрт зат Къуранда ол единобожие аят бла бирге келиб турады. Бир Аллахха къуллукъ этесе, атагъа, анагъа иги боласа, джууукълукъну тутаса, ёксюзлеге сакъ боласа, мискинлеге сакъ боласа, сюйген этесе мискинлеге, болушхан этесе мискинлеге. Ораза кюн сени къалгъан кюнледен да бек эсгертген этеди ол затха. Сен олтурдунг, ашадынг, а ёксюз не этер? Андан сора ол аятлада, хадиследе келгеннге кёре, «قهر للشيطان» дегендиле. Шайтанны, дейди, къарыусуз этед, дейди, ол уасуасларын джукълатад, дейди. Ораза тутуб тургъан адам, ол ораза тутмагъан замандача келиб шайтан джюклегенлигин джюклеялмайды. Нек? Джангыдан айтайым, халал гырджындан тыйыб тургъан адам кесин барыб харам этерик тюлдю да. Джюклеялмайды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтхан, ким, дейди, эй, джаш адамла, юйленигиз деген да, юйленигиз деген джаш адамлагъа. Ол шахауатыгъыз къайнагъан сагъатда юйленигиз деген. Ким къарыуу джетмейди, рысхысы, къай бир заты джетмейди, юйленалмай тураса пока, ораза тут, дейди Файгъамбар, Аллахны саламы болсун. Нек? Сындыргъан этеди ол уасуасны. Адамны тутхан этеди ол джюрегин, ол халын тутхан этеди ол. Айтхан эк, адамны ахлакъын, адамны джюрюгенин бир тюрлю этеди. Ашыгъырыкъ, гузаба этерик джеринде ашыкъмай, гузаба этмейди. Аман сёлеширик джеринде кесин эсгерген этеди. Сёлешиб ийсе да, астагъфируллах, ораза шойма, дейди. Болгъан оразамы суугъа иймейме, дейди. А суугъа къалай иерикди? Хадис бар, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун, анга, айтхан, ораза тутхан адамла барла, дейди, ораза тутханларындан ач болгъандан сора бир хайыр кёрлюк тюлле деб. Нек? Ораза тутмагъанчады ол. Не кёзю харамдан тыйылмайды, не аузу харамдан тыйылмайды, не саны харамдан, просто ач болуп, этелгенин этип айланып турады. Къалай айтады хадисде, Аллаху Тагъала ол ораза керек тюлдю дейди. Ол сууабы болгъан оразаны излей эсенг, кесинги тыяргъа кюрешесе, кесинги халинги, олумунгу тюзетирге кюрешесе ол ораза тутхан заманынгда. Ма ол бары, ма ол бары результаты неди? Адамны джюреги, адамны такъуасы. Алимлени, рахматуллахи алейхим, бири айтхан этеди. Заманлада, дейди, мен амал болуп бир джыл хаджиликге бардым, дейди. Хаджиликге бардым да, башха алимледен бир алимге тюбедим, дейди. Ол алимге тюбедим да, «Гъизни», дедим, дейди. Меннге бир уагъза, меннге бир ауаз, бир насихат бер дедим, дейди. Кеси да уллу алимди, дуниягъа белгили. Кеси сёлешсе, алай сёлешеди. Кесимден да уллу, бир уллу алимге тюбедим, дейди. Сора меннге бир насихат эт дедим, дейди. Хаджилик адамгъа ол насихат этерге, адамгъа тюзелирге, адамгъа эм ашхы заманды. Джокъду джерни юсюнде, заманланы ичинде ашхы заман хаджиликден ашхы. Джокъду. Сора ол джерде бир насихат этилсе, ол джерде бир хайыр зат эшитсе, ол ёмюрлюкге хайыр бла къалып кетерик затды. Сора меннге бир ауаз бер, меннге бир хайырлы зат бир айт дедим, дейди. Ол сагъатда айтды, дейди, ол адам: «Махма субикъта ила шейин, фала тусбакъанна ила такъуа», деп. Не зат бла оздурсанг да, дейди, кесинги бу джашауда. Джашау ол эришмекди. Аты, ити, киши да бу, так, муну аты топалды, андан да топал ат излейме демейди да, джоргъа, джюрюш, машинасы. Джашау ол эришмекди. Тиширыула да къарасанг, игисин алыргъа излейсе, сабийле болсала, онглула болсала излейсе, любой затда алайды да, джашауду ол, Аллах алай джаратханды. Дунияда не зат бла оздурсанг да, дейди, кесинги, «Фала тусбакъанна ила такъуа», дейди. Такъуада, богобоязненностьда бир оздурма кесинги, дейди. Оздурма ол затда, дейди. Хо, алалмайса эм чырайлы къызны, хо, алалмайса эм иги машинаны. Джокъду анда сеннге хата, джокъду аны проблемасы. Такъуада оздурма, дейди. Такъуада кишини оздурма, ол богобоязненностьда, джюрегингде, иманынгда кишини оздурма, дейди. Озма, кишиге кесинги оздуртма, дейди. И ол къуру кесингдеди. Рысхыны Аллаху Тагъала сеннге азыракъ джазгъан болур. Башха затда башха тюрлю болур. А такъуанга, кесинги харамдан тыйгъан, Аллахны сюйген, къуллукъ этген ким тыйгъыч? Ким эсе сени юсюнге сюелип кече, «Эй, тахаджудха сюелме», деймид? «Эй, ораза тутма», деймид? Кесинги къарыусузлугъунгду. Кесинги къарыусузлугъунгду, тахаджудха сюелелмегенде, эртден намазгъа туралмагъанда, къуллугъунгу этелмегенде, Къуран окъургъа юренмегенде, Къуранны да къояргъа излеп, бары да кесинги къарыусузлугъунгду. Не зат бла оздурсанг да, дейди. Оздурмагъыз кесигизни такъуа бла кишиге. «Астагъфиру раббакум иннаху кана гъаффара». Аллаху Тагъаладан кечмеклик тилегиз. Астагъфируллахал азим. Астагъфируллахал азим. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Аллаху Тагъала айтады Къуранда: «لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض», дейди. Ким, дейди, Аллахдан къоркъуп, ол такъуа деп, ол богобоязненность бла джашаргъа кюрешип турса, дейди, сабырлыкъ этип, биз алагъа ачарбыз, дейди, джерледен, кёкледен болгъан берекетни биз алагъа ачарбыз, биз алагъа берирбиз, дейди. Аллаху Тагъала кесини ол сюйген къулларын, Аллах ючюннге харамланы къоюп, Аллах ючюннге бир харам затланы къоюп, Аллах ючюн кеси кеси бла кюрешип тургъан адамланы атып къоярыкъ тюлдю. Тилеген тилеклери къабыл боллукъду. Къуранда айтады: «Кёкледен, джерледен берекетлени ачарма мен алагъа», деп. Бир джерин ишлесе, бир джери оюлуп барлыкъ тюлдю. Бир джерде хайыр болгъанлай, бир джерде абынып, энди рысхы тюшдю дегенлей, сабийи ауруп, аллай затла болуп турлукъ тюлдю. Берекетлени ачарма, дейди, мен алагъа. Адамладан эшитген этебиз биз. Джашай, тынгылай келсенг, эшитген этесе. Алай джашаргъа излесенг, дейди, Аллахдан къоркъуп, хар неден алай, дунияда джашауунг къыйын боллукъду, аман инджилип джашарыкъса, деп. Уаллахи, эм уллу ётюрюкледенди ол. Ма эм уллу ётюрюк не ат бересе, ма аладанды ол. Эм хайырлы, эм ашхы джашарынг олду. ма, Аллахдан къоркъуб, харам деб, харамдан къачыб джашасанг, ол сакъламагъан джерингден берекет келликди, ёмюрюнгде сагъыш да этмеген джерингден. Хо, хайыр тюшерик деб тура болурса, сен бир харам затны этиб, хайыр да тюшерик болур, ачха-ачха. Аллай бир берекетинг да, аллай бир гюнахынг да кетген этерикди ызындан эки къат кёб. Джокъду, Аллаху Тагъала динни, шериатны, халалны, харамны адамгъа берген сагъатда адамны инджилтирге, къыйнаргъа деб бермегенди. Сынамакъды. Бир кесек заманны сабырлыкъ этерге керекбиз. 1 джыл, 2 джыл, может, 3 джыл. Сора артдан Аллаху Тагъала айтханыча Къуранда, ол джерлени, кёклени берекетин ачарыкъды да, уже ангыларыкъ тюлсе, былайдан келед, былайдан келед, эй да не бола турад дериксе. Не ол сахабала этгенле да алай, ачылса тёрт джандан берекет, къоркъгъан этгенле. Эй, Аллахым сынай турад, не этсе бир аман зат этиб алгъанма мен, Аллаху Тагъала меннге болгъан ашхылыкъны дунияда бериб, ахыратха джумуб къалмай кетерге башлагъан сууабым деб къоркъгъан этгенле, асыры берекет ачылгъандан. А биз ангыламайбыз. Биз хаман бир рысхы кёребиз да харамны артында, сора ол харамны перешагивать этерге излейбиз. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان. Хакъ керти болуб, ол Аллахдан къоркъуучула, дейди, джюрегинде такъуалары болгъан адамла, дейди. Шайтан келиб, уасуас этиб, абындырыргъа излесе, дейди. Къарагъыз качестволарына. تذكروا, дейди. Ала, дейди, эсгерелле, дейди, Аллахны. Къалгъан адам ол ачыуу бла, къызгъаны бла, бир 10 джылгъа отношенияларын бузуб, баш тёбен этиб кетерик эсе, تذكروا, дейди, فإذا هم مبصرون. Сора, дейди, ала ол шайтанны уасуас эте тургъанда ангылайла, дейди, кеслерин да тыйыб, مبصرون десе, ол кёзлеринден пелена кетиб, ол ачыуну, къызыуну немеси кетиб, ачыкъ кёре тур, дейди, не бола тургъанын. Шайтан келиб, ортада уасуас этиб, къатышдыра тургъанын. Ма алай адамны кёргенча кёрюр, дейди, ол халны. Ол такъуа, ол Аллахдан къоркъуб, харамдан къачыб айланнган адамланы сыфатлары ол. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألف بين قلوبنا وقلوب المؤمنين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. أقول قولي هذا لي ولكم وأستغفر الله إنه هو التواب الرحيم. وأنت أخي في الله، أقم الصلاة.